Kalau misalnya di video-video sebelumnya itu gua lebih sering bahas mechanical keyboard yang layoutnya itu sekitar 65% sampai mungkin 68% lah ya. Nah, kali ini kita akan coba bahas sebuah mechanical keyboard yang layoutnya ini 10 keyless alias 87%, dan mungkin ini juga udah jarang banget ya keluar karena memang kebanyakan itu layoutnya 60% atau mungkin 65%. Tapi kali ini kita akan coba review produk yang berbeda, yaitu mechanical keyboard yang 10 keyless. Dan di video kali ini gue kedatangan sebuah mechanical keyboard dari NYK Nemesis yang layoutnya ini 10 keyless nih cuy. Jadi sebenarnya NYK Nemesis ini jarang banget ya keluarin mechanical keyboard, karena memang setahu gue itu mechanical keyboardnya si NYK Nemesis rilisnya itu sekitar 1 tahun atau 2 tahun yang lalu lah ya. Jadi memang udah cukup lama juga, dan yang banget padahal di beberapa tahun ini tuh mechanical keyboard lagi booming banget. Kenapa dia nggak up to date untuk barang-barang yang mechanical keyboard, atau mungkin keluarin 60% atau 68% gitu ya kan untuk mengikuti tren ini. Tapi mungkin dia mau coba agak yang berbeda juga. Tapi ya udahlah ya, daripada kita bahas tentang kesana, mendingan kita fokus aja untuk bahas produk terbarunya dari NYK Nemesis ini, yaitu NYK Nemesis Ezalor. NYK Nemesis Ezalor ini punya 4 varian warna cuy. Jadi ada warna green white, terus ada warna white green, grey white, dan white grey. Jadi sebenarnya ini cuma dibolak-balik aja sih susunan keycapsnya, dan oke juga biar jadi banyak varian modelnya aja ya. Untuk desain packagingnya ini standar-standar aja sih menurut gua. Seperti biasa dia menggunakan warna abu-abu dengan hiasan warna hijau yang merupakan warna khasnya dari si NYK Nemesis ini. Di bagian belakang boxnya juga kalian akan melihat beberapa petunjuk spesifikasi serta shortcut untuk mengatur fungsi tombol yang ada pada keyboard Ezalor ini cuy. Di dalam paket pembeliannya kalian akan mendapatkan sebuah manual book, switch spooler, keycap spooler, dan 4 unit switch cadangan cuy. Secara desain, NYK Ezalor ini cukup simple dan memiliki tipe floating keycaps. Keyboard ini juga menggunakan layout 87% alias 10 keyless. Lalu untuk build quality-nya, keyboard ini masih menggunakan plastik yang sayangnya menurut gue ini masih agak sedikit ringkih cuy. Di bagian bawah case-nya ada semacam tekstur garis-garis gitu yang membuat keyboard ini jadi cukup menarik dan nggak kelihatan flat. Selanjutnya untuk rubber feet-nya cuma ada 2 rubber feet di bagian bawahnya aja. Dan pada bagian atasnya terdapat 2 buah adjustable feet yang sayangnya juga nggak ada tambahan rubber feet-nya nih cuy. Padahal menurut gua ya minimal ada 4 buah rubber feet lah ya di dalam bagian satu keyboard itu. Dan fungsinya juga agar menahan keyboard ini biar nggak licin ketika kita pakai dan nggak bergeser ke atas maupun ke bawah. Lalu dari segi keycaps-nya, NYK Ezalor ini sudah menggunakan two-tone keycaps alias 2 warna keycaps cuy. Jadi dari segi font keycapsnya juga udah oke, terlihat simple dan nggak terlalu memaksakan kesan gamingnya cuy. Dan nggak lupa juga di bagian atas arrow-nya ada logo yang bertuliskan Nemesis. Untuk switch-nya, NYK Ezalor ini menggunakan switch Outemu box yang mempunyai 2 pilihan warna switch, yaitu red switch dan brown switch. Dan switch ini juga udah dust proof cuy, jadi anti debu gitulah ya. Kemudian untuk tipe switch-nya, si NYK Ezalor ini dia menggunakan tipe switch yang 3 pin, yang mana tipe ini adalah tipe removable switch. Jadi kalian hanya bisa ganti switch-nya ke switch yang Outemu juga, atau switch yang sama-sama menggunakan 3 pin cuy. Satu hal yang menurut gua unik dari si keyboard NYK Nemesis Ezalor ini cuy. Untuk stabilizernya dia menggunakan tipe case mount. Cuma spacebar-nya aja yang menggunakan flat mount nih cuy. Jadi mungkin ini dia unik dan jarang banget ya. Lalu untuk LED-nya, NYK Ezalor ini backlight LED-nya ini menggunakan backlight rainbow. Jadi belum RGB ya cuy. Tapi tenang aja, untuk mode LED-nya ini juga banyak banget cuy. Bisa hampir sekitar 20 mode nih. Gokil banget kan? Selanjutnya keyboard ini dia memiliki software yang bisa kalian download di websitenya mereka. Kalian bisa download di nyk.co.id, atau mungkin nanti linknya juga bisa gua taruh aja di deskripsi. Dan di dalam software ini juga kalian bisa atur untuk mode LED-nya, makro functionnya, dan juga yang lain-lainnya cuy.
Setelah gue coba pakai beberapa hari untuk main game dan juga untuk ngetik-ngetik ringan, untuk feel switch OTEMU-nya ini berasa agak lumayan lah ya, walaupun masih agak scratchy-scratchy gimana gitu. Dan untuk stabilizernya juga menurut gue udah cukup lumayan, walaupun ya tetap retell sih. Karena memang kalau misalnya yang stabilizernya udah bagus, itu udah pasti harganya juga makin mahal cuy. Jadi menurut gue udah wajar lah ya, kurang lebih dengan harga 350.000 ini udah pakai stabilizer yang seperti ini. Nah, untuk si mechanical keyboard NYK Nemesis yang NYK Ezalor ini, dia juga nggak mau kalah cuy. Walaupun dia murah, tapi dia juga udah menyiapkan software yang bisa kalian setting untuk atur LED-nya, makro functionnya, dan juga yang lain-lainnya cuy. Jadi ini udah cukup oke dan cukup murah menurut gua. Kalian bisa dapetin mechanical keyboard 10 keyless dengan harga kurang lebih 350 ribuan, dan dengan fitur software dan juga udah removable switch. So, mungkin segitu aja untuk review kita kali ini. Semoga video ini bermanfaat buat kalian. Jangan lupa di like, share, komen, dan subscribe channel ini karena subscribe itu gratis. So, gue Denny pamit undur diri. Sampai jumpa di video selanjutnya. Goodbye.